Cherche dans les voies obscures des passants. Cherche dans la lumière. Cherche dans le réveil. Cherche dans l'oblique de ton histoire jusqu'à la mort. Cherche dans les chemins égarés. Cherche dans la forêt. Cherche dans la racine. Cherche dans les caches inconnues. Cherche dans un astre qui se détourne cette nuit vers la terre. Cherche dans toute chose un sens, un autre secret pour ta vie. Voici ma main et mon œil dans ma main. Je ne vois pas la terre, je ne salue plus le ciel, je ne sais plus lever la tête en dehors du paradis. Que faire? Que faire? Comment achever mon trajet si je ne sais pas le début ni la fin de mon histoire? Comment couper ma langue quand sur mon étendue se sont multipliées les angoisses et les doutes, les illusions et les contes d'orphelins? Que gagnera-t-elle donc la mort? Après l'éblouissante fête de la vie, nos âmes auront dévoré nos corps entiers et n'auront laissé à la mort que des miettes pour sa venue. Je vole par liberté et non par peur. Et je reviens par envie et non par déception. Je quitte pour que la vie puisse me manquer et je ne vis que si l'inconnu me porte vers lui. Le désir est ma voix et la tempête ma boussole. En amour, je ne jette l'ancre dans aucun port. Mon corps est le voyage et je m'éteins si je demeure. La nuit j'abandonne la plupart de moi-même, puis je me retrouve et m'étreins passionnément au retour. Je suis la jumelle du flux et du reflux, de la vague et du sable du bord, de l'abstinence de la lune et de ses vices, de l'amour et de la mort de l'amour.